tranquila, podéis venir. No te habla hasta de la iglesia. Pero este día de la cruz pone cuidado en la fiesta. Si viera esa Sevilla, lo dijera desde veras. Ya he sabido que ese día celebran por excelencia. Ya sale. Y sale la aurora. Calles de Madrid, volveos prados y alfombras de seda. Caballos de aquestos coches como animales y fieras. Haced regocijo al alba que sale vertiendo perlas. Ah, qué bien pintada mañana. Es todo amante poeta. Pues por Dios, que son las 12, que a más de las 11:30 que acabaron el sermón. Y si vuestra bella dama viene será alba a las 12, harto más pareces esta. ¡Quedo, por Dios! Esta es... ¡Qué alegría cuando me dijeron! ¡Vamos a la casa del señor! ¡Lleva cordura y modestia! ¡Cordura en andar despacio! ¡Modestia en que solo veas la misma tierra que pisas! ¡Yo hago lo que me enseñas! ¿Y cómo miraste aquel hombre? ¿Y no me dijiste que viera solo la tierra? ¡Yo pues la que pisas, te digo! La que piso va cubierta por la falda y los zapatos. ¡Qué palabras de doncella! ¡Por los siglos de tu madre que yo te quite esas tretas! ¡Otra vez le miras! ¡Yo! ¡Luego no le hiciste señas! ¡Fui a caer! ¡Oh! Ya que me turbas con demandas y respuestas. Y miré quién me tuviese. ¡Ay! ¡Caí! ¡Uy! ¡Cayó! ¡Llega a detenerla! Sí. Disculpe, su merced. ¡Toma, hombre! ¡Pero hay cosa como esta! Besos las manos, señor. Y si no fuera por vos, más cayera. Cayera un ángel, señora. Y cayeran las estrellas a quien da más lumbre el sol. ¡Y cayera yo en la puerta! ¡Id, caballero! ¡Con Dios! Él los guarde. Y me defienda de mujer tan extraña. Ya caíste. Irás contenta de que te dieron la mano. Y tú no irás de que tengas con qué pudrirme 6 días. ¿A qué vuelves la cabeza? ¿No te parece advertencia muy discreta mirar a donde caí para que otra vez no vuelva a tropezar con lo mismo? Mala Pascua te venga y cómo entiendo tus mañas. Otra vez. Y dirás que esta no miraste al mancebito. Es verdad. ¡Y lo confiesas! ¿Y si me dio la mano allí y no quieres que se le agradezca? ¡Anda! ¡Anda que entrarás en casa! ¡Ya te las pusieron en la calle! ¡Ay, de mí! ¿Pero quién es esa arpía que la convierte? Una tía, que bien pudiera ser abuela de la envidia. Pues es entre fraila y dueña. Águila de medio arriba y de medio abajo, culebra. Todos mis intentos mudan. Ni hablarla ni verla deja escribir es imposible, con más ojos que árbol vela. Aguarde que te apartases de aquella mujer cruel para que cierto papel y diamantes me feriases. Pero es de balde, aunque me dieras por cada letra un diamante. ¿Me burlas, Beltrana? Delante de Riselo, burla esperas. Lo menos he referido. Tal favor viene con él, que la funda del papel se vale lo que te digo. Al salir, me dio Belisa e hízome como unas extrañas señas. Tan linda que en ella vieras del alba la risa. Acercóse a la fuente de agua y fingió quererle tomar. Y volviéndome a mirar, metió un papel en un guante y de la cruz lo colgó como perdido. A lo que yo me acerqué y... ¡mío es! Dije a la gente que tomar agua llegaba, y el sol que ya caminaba volvió su luz a oriente y rióse de la presteza con la que tomé el guante. Muestra, y diré que he igualado su belleza a su divina discreción. Pues no lo agradeces más. A este guante deberás calzas, ropilla y jubón. Un milagro soberano y de ningún hombre entendido que un guante hiciese un vestido, siendo oficio de la mano. ¿Y papel? ¿Qué das por él? Vestidos por él detrás. Oh, papel, que has hecho más que un molino de papel. Y quedasteis tan semejantes, que quedasteis los dos parejos. Pues todos mis lienzos viejos, limpios y nuevos hicisteis. Juan, si con vos no hago locuras, es porque quiero leer este papel primero.
Oh, perdonadme si no os pago el ser cubierta importante de este precioso favor. Pobre estafa, pues amor pidió limosna a tal guante. Y qué mucho que le venga el papel que ella me envía, pues allá, allá también cubría una mano de papel. Y pues por ella le gano, y de mano tanta fe, con justa causa diré que explieguen aquella mano. Haces bien en agradecer a la mano por su dulzura y su fe, pues te asegura que es papel de corazón. ¡Lea, señor, por su vida! Leo, poniendo en mis ojos de tanto amor los antojos, pues hay alma que los pide. Mientras duerme la envidia de esta tía y la esclavilla, si despierta vela, escríbame de anoche, nombre mía, pues vivir no puedo sin cautela. Oye dos cosas que el amor piadoso para nuestros remedios me revela. Yo voy fingiendo, mi querido esposo, que estoy descolorida y opilada al engañar a una madre tan celosa y a una tía tan malintencionada. Tú busca un médico amigo que me vea y avísale de todo si te agrada. Este dirá que solo quien pasea con acero en aqueste mes de mayo sana de aqueste mal. Porque se crea, yo fingiré algún desmayo. Y hágame los jarabes de livianas cosas, porque mi amor no tema un rayo. Saldré con este achaque a la mañana, tocha al prado y tal al soto. Por ti, juntaré las cuestas llanas. Por si aqueste velador de mi ave medrosa va conmigo, no te espantes del hábito devoto. Trae contigo un discreto amigo y dile que con ella finja amores. Esto me enseña, amar a prisa no sufre espacio, que mis temores venzo con su poder. Si los hay mejores, dime tú los remedios. Tu Melisa. ¿Qué te parece? Que creo que su amor y discreción no tienen comparación. Si no es su mismo deseo, lindo remedio. Extremado. ¿Pero dónde encontraré, doctor, que ayude a mi justo amor? Justamente habéis dudado. Aunque más amigo sea, nadie lo querrá hacer. Es el doctor el oficio de más confianza. Amor dio el medio y dará el doctor. Tienes perdido el juicio. Unidme a mí si queréis un hábito doctoral. Que yo sé que haré bien lo que ambos pretendéis. Un poco sé de latín y de los recipes. Y haré con este poco que sé. ¡Que tenga salud! En fin, Beltrán, has de encajar tus locuras en toda ocasión. ¡Por Dios, pero sí tiene razón! Amor es toda aventura. Entre estos encantamientos se ejecuta un disparate. ¿Pero no ves que esta es un idiota? ¡Destruirá mis pensamientos! ¿Cómo? En medio de poner en su punto a la cura, hará de la cura locura, con que me echase a perder. Yo, pero tiene Dios criado de ese mulo como el mío. Dijeras mulo, y yo pío que lo hubieras acertado. ¡Prueba! ¡Intenta! No temáis, que Beltrana tendrá más sexo viendo que importa el suceso. Bien, si los dos estáis de ese parecer, yo digo que sea, vete a vestir. ¿Pero quién habrá que decir que recibe? Pues un amigo. ¿De quién? ¿De la madre? No, eso no, sino amiga de Belisa, a quien hoy la misma en misa su enfermedad le contó. ¡Vamos! ¡Vamos! Todas las razones te pienso hacer estudiar. Ahora me voy a quedar como doctora de opilaciones. ¡Ay! Dame los brazos como deudo, que la primera vez fue como amigo. Una y mil veces, mi señora Prudencia, que veo en vos el rostro de mi madre. ¡Ay, con salud queda, en fin! Para serviros. Lleva la maleta a la posada, criada. ¡A la posada! ¡Tal agravio queréis hacerle a nuestra casa, Octavio! ¡Ay, criada! ¡Criada! ¡Criada! ¿Qué? ¡Ay! ¡Qué susto! Lleva luego aquí esa ropa y avisa a la muchacha y a su tía. Y di que está aquí el primo. Ay. Bien me parece este lugar. Es lo mejor que tiene España. Danle gran majestad a que estas calles y este aire saludable que las baña es el más importante cortesano. Notable este edificio. Ahí vanse haciendo. ¡Alabaré! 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 ¡Alabaré a mi señor! ¡Señora! ¡Ay! Ay, tu sobrino regañaba a saludar, Teodora.
primo abraza tú. Seáis bienvenidos. Vos, mi señora, con el mismo yada por vuestro esclavo me tenéis, que es justo. Levántate, hombre, que por mi señora os tengo. Tan buen huésped va a estar en esta casa mucho tiempo. Según la voluntad con la que entró en ella y la merced tan grande que recibo, ya no me pesa el temor que todos me pusieron en esto del despacho. Que dicen que en la corte los que vienen por un mes a negocios, si salieron de su casa mancebos y lozanos, o se quedan en ellas o vuelven canos. Doctor, hay enfermo en casa. Ay, no es nada, pero si pasa adelante, pena dará. Belisa, que debe haber comido un mal bacalao portugués. Bien dice, si amor lo es, lo que mi opilación ha sido. Sospecho que está opilada. Ay, qué lástima y compasión. Ahora es la mejor ocasión de curarla. Que no es nada. Pienso que será peor ponerla en cura. Si acaso tuvieras a cada paso este desmayo y dolor, a fe que no lo dijeras. El doctor entra, señora. ¡Salud! ¡Vuestras mercedes! ¿Quién es la enferma? Ahí está. Doña Inés. Y esta señora, a quien en misa contó su mal Belisa. Entrando en su casa ahora dijo que tenía el mismo mal una niña. ¡El pulso! ¡Venga! Aseguro que tengan él buena señal, porque se me alborotó después que entró mucho más. Tú estás de esa suerte, gloria mía, ¿qué haré yo? ¿Hace que si me tomara a mí el pulso encontrara calentura tan fiera? Que los dedos se abrasara. Venga ese otro pulso, que este ya nos dijo la verdad. Si tiene necesidad, señor doctor, que se acueste. Sospecho que fuera bien, mas no es ahora razón. Pronto llegará la ocasión de que el acero toméis. Ahora, dígame qué siente. Y dígame la verdad. Siento una gran soledad de hablar y tratar con gente. Ha llegado a la ventana. Aunque mucha gente veo, no está allí lo que deseo. Y quítaseme la gana. Aquí, sobre el corazón, se me ponen unas cosas que me quitan enfadosas la vital respiración. Y cuando algo quiero gozar, se pone ante la vista mía una cosa como mi tía, que no me deja mirar. Y digo tía como grande y como viva persona, que me canso y me apasiona. En que no mirar me mande, que no siendo con intención de ofender a Dios. Que jamás de eso de no mirarás, no sé, que haya mandamiento. Aquí, aquí hay mucho que decir. Al subir cuesta, escalera u otra cosa, ¿qué sentís? Siento ahogarme. Luego no subís ligera. ¿Cómo ligera? Bien, pues vos podréis muy presto. Quiero que el acero 4 mañanas toméis y salgáis a pasear al soto, a Tocha o al prado. Pero con mucho cuidado de que el sol no os ha de dar. Porque allí a Galeno dice que cuando el acero tome tur, sol incapite non de tur. Y a la cura contradice. Dígate Dios. Amén. Si esto sabe en latín, yo soy perdido. Mañana podéis comenzar, pues ayer fue oposición. Y, como dice el doctor Laguna, ¡carpe diem! ¡Vini, vini, vinqui! Esta de latín ni idea. Y es que yo os quiero traer músicos. Pero por ahora, esta sortija, señora, de grande virtud prestad. Pero fijad, que sin prenda no la doy, pues esa fe de quien soy ajena. Jesús, ¿qué prenda queréis por ella? Basta con esta vuestra, Belisa. ¡Ay, quita la niña, prisa! Pero que hay tanta virtud en ella. ¡Ay! ¡Es suya de la gran bestia, doctor! ¡De Belcebú! ¡De maligno y pecador! ¡Cuenta los años, hermana! ¡Pecador! ¡No, señor, no! Es de cierto animal que a las mujeres adora. Ahí anduvo discreta, bien mi sortija le dio, bien la suya le tomó. Pues bien, quiero toméis
4 escudillas del agua bien acerada, que yo sospecho que esas opilaciones al altar de bendiciones me ha de dar. Y ahora... ¡Señora enfermera! ¡Tómenle el pulso a esta dama! Aquí hay algo febricitante, intercandente y dudoso. Bueno, y nosotros nos vamos, ¿eh? Que tengo que ir a visitar a ciertas damas vecinas. ¡Qué gloria siento! Tome vuesa merced y perdone. No haré tal. Sí. Que no. Sí. ¡Que no, pesada! ¡Sálgame Dios! ¡Tomástelo! ¡Pesiatal! ¡Qué arisco el doctor! Oh, ¿Quedas algo consolada? Ah, me he dado un gran consuelo, que parece que del mismo cielo trajo la ciencia estudiada. ¡Hágase el jarabe esta noche, Teodora! ¡Por vida mía! ¡Que antes que salga el día! ¡Qué bien me engaña ese fragua! ¡Salga esta niña hacia el prado con Leonor, que bastará! ¿Y sola con Leonor irá? ¡Ah! ¡Vaya con ella un criado! ¿Y yo? ¡Yo iré también con ella! ¡Perdida soy! Si queréis que la acompañe, tendréis un escudero. ¡Dios te bendiga! ¡Dios te oiga, hermana! ¡Ay, para darme calidad vuestra misma sangre os mueve! ¡Ay, criada, qué mujer para mí! Poco espanto me dará que cualquier amante está a las puertas del abismo del Soto o del Prado. De penas pide el recelo, aunque en su fuego me abrasó. Si con ella me caso, pienso estar a las del cielo. Que guardes esa lealtad, es muy conforme a quien eres. Pues es honra de las mujeres cuando tienen voluntad. Pero es menester que el hombre pague en la misma moneda, que si no, muy necia queda y no merece otro nombre. Porque ser leal a quien no la ha guardado en vida es necedad conocida, y no vengarse también. El celo sigue su gusto. Sigue tú el tuyo, no seas loca. Pues no pienso mover la boca aún para darte. Del hombre la libertad no se sujeta a opinión, pero en la mujer es blasón de su honra la lealtad. Por sí misma la mujer está a ser buena obligada, porque ser casta forzada no se debe agradecer. Cuando por vengarme así venganza mi honor hiciese, ¿quién duda si la perdiese que la tomaba de mí? Además, que no eres testigo, Florencio, tan abonado, que crea yo que haya usado tan mal término conmigo. Si tú, de tu voluntad, movido de un noble celo, me dijeras que Riseno no me guardaba lealtad, algún crédito tenía. Mas si tú me solicitas, tienes razón que me permitas no darte crédito. ¡Espera! ¿Qué me puedes tú decir que no sea todo en razón de tu loca pretensión? ¿Y qué has de perder por oír? ¿Qué no he de perder? Todas las que se han perdido por solo de haber oído. Pues al nacer la mujer sin oídos, más segura por vuestro mal camino. Pues esto afuera sin cerrar tanto ingenio y hermosura. Quiero hablar solamente en abono de mi honor. Conocerás a quien tiene amor Riselo distintamente. Después de tener amistad tan estrecha con Lisar, un caballero gallardo de su traza y de su edad, se traen los dos requiebros por San Sebastián, que allí las flechas les dan, aunque ninguna, por Dios. Allí o a la Trinidad, van dos señoras a misa. Una que llaman... ¡Ah, Belisa! Sí. Sale de la iglesia haciendo mil caireles con el manto. Pisa firme, esgrime, y cuanto va mirando, va rindiendo. La otra dicen que es... Su tía, mujer de mejor asiento. No de aquel entendimiento que parece argentería. Ayer, al salir de la iglesia, pasaron las dos por delante. Y puso en la fuente un guante, no sé a qué efecto. Belisa. Mas yo sé que una picarona... La calle injerta en truana, que sirve a dicha galana, la tomó, disimulada, y a las dos se la llevó. No imaginaba yo que era tanto mi cuidado. En eso entiende Riselo que la amistad con Lisardo vino a parar. Al principio, imaginé que era tu aviso ficción. Una olvidada afición es sospechosa en la fe, y es el camino ordinario de quien ama con desdén decir que quiere bien a otra mujer su contrario. Ahora que los cielos me declaran la verdad,
vosotros ofender mi lealtad, tener de la suya celos. ¿Sabes la casa? Pues no. Ven conmigo. Bien sé yo que la hallarás por allí. Si mujer de confianza ha de hacer algún error, no será ni por interés ni por amor. Dios nos libre de engaño. ¿Y cómo tarda el Riselo? ¿Qué de hacer? Amor te valga. Temo que de envidia salga de este mi sol el del cielo. Pero si antes no saldrás y sabe que es sol y que fuera está. Las aves le cantan ya feliz en voz suave. Mañanicas floridas del mes de mayo. Decidle a mi niña que no duerma tanto. No parece que tenga de tu cuidado pesar. Terrible cosa es mirar a aquel si viene o no viene. Pues mientras lloras y te lamentas como suele, y ella en levantarse trata, vaya Beltrán a la plaza a por pasteles. Que mientras que se regala nuestro estómago almorzando, tú te quedas contemplando si sale o no sale. ¡Bárbaro estás! ¡Libre estoy! Es para el entendimiento, amor, divino sustento. Pues yo al cuerpo se lo doy, que es lo que aprovecha y vale. Pues yo no, porque en mis deseos a un favor, tras mil empleos, no hay manjar que sea igual. ¡Es por ahí de tres mujeres! ¿Tres? ¿Dónde? A la carrera. ¿Son ellas? Espera aquí, mi señor. ¡Ellas son! Oh, Lince, en mis cuidados eres más detente que ella bien. Te voy diciendo que a los hombres no te allegues, que mires y no te ciegues, porque ciega el amor viendo, más te acercas y te allegas. Y si en allegarte das, ¡Va y po, si ya se das! ¿Qué maraste? Si te ciegas. ¡Válgame Dios! ¿Y qué extraña condición se te ha hecho? No me ha de ser de provecho si tu rigor me acompaña ni el acero ni el paseo. Es que el doctor manda que vea gente y que se me cumpliese cualquier deseo. Es que a mi melancolía saqué esto conveniente y apartasme de la gente. Y luego, te voy a dejar ahora hablar con los hombres yo. ¿Y con quién tengo que hablar? ¿Con las bestias de inscripción? ¿Para qué esta enfermedad te mandó el doctor? Andar y ver gente, hablar con gente, estar con gente mejor. ¿No es eso, verdad, Leonor? Y como si es conveniente, y como si es de importancia, tanta melancolía. ¡Qué buen testigo! Esa fría fuente, cuya consonancia basta para desechar del alma toda tristeza. Mira con cuánta belleza sube hasta querer entrar por este verde aposento del jardín del duque. Y mira, las blancas perlas que tira rotan pedazos al viento. ¡Y mira! Los árboles verdes que le hacen toldo. Y dosel, para que debajo de él de ningún dolor te acuerdes. ¡Habla con ellos! Que así, la soledad perderás. Lindos consejos me das, y responderánme. ¡Oh, sí! ¡Señores árboles! Yo muy buena intención traía, es decir, la pena mía quien la causa me dio. Mas, para que este desafío del campo en el que ya espero, el pecho armé con acero para darle un filo al mío. Pero para la impertinencia de quien no me deja hablar, el mío pienso armar de esta forzosa paciencia. Toda la noche pasé esperando a que llegara la mañana, mas fue esperanza vana, pues sin hablar me quedé. Suplicos, árboles verdes, que me tengáis por fiel, y a ti, mi verde laurel, que de mis males te acuerdes. Harélo sin duda, así lo mismo te pido yo. ¿Qué es esto? ¿El árbol habló? ¡Milagro! ¡El árbol! ¡Señora, sí! ¡Pero hay tan noble insolencia! ¿Esto te enfada también? Los cielos te amenen con tus enfados, paciencia. Pues piensas que no entendí con los árboles que hablaste. Pues malicia sospechaste. Pues ¿dónde hay laurel aquí?
hablarlos, Ansi. ¿Y veslos tú desde aquí? Sí. Cubríos luego los mantos y demos la vuelta a casa. Que ya entiendo tus maldades. Ya sé tus enfermedades, ya sé todo lo que pasa. Ya sé tus apilaciones, ya sé el agua de tu acero. ¡Ah! ¡Oh! Sí. Y decirlos a tu madre quiero. Todo fueron invenciones. ¡Cúbrete presto! ¡Eso sí! Riñe, riñe, no repares en que me das mil pesares, que yo moriré por ti. Enciérrame con mi mal, máteme la melancolía. Para mí no salga el día y sea todo el tiempo igual. Plega a Dios que antes de un mes con otro hábito me ves donde desea tu rigor para que estés contenta de ver mi vida en donde a Dios pidiendo está. Y plega a Dios que reviente el corazón y que en aquesta ocasión te dé una gota coral. Y plega a Dios. Para, ya. ¡Ay! ¡Ay, me desmayo! ¡Toma! ¡Me desmayo! ¿Ves lo que has conseguido? ¡Mírala ya! ¡Desmayada! ¿Cayó Melissa? ¡Alterada está su tía! ¿Qué ha sido? Esto es lo que has conseguido con tu mala condición. ¿Qué le he dicho? ¿Que es ficción? Bastante ocasión le has dado. Fingido de ser un mal que encarece un doctor tan grave. Y mira, ¿qué es lo que quieres hacer? ¡Señores! ¿Tiene alguno sortito en el corazón? ¡Esta! Mayor invención. ¿Qué es esto, señoras? ¿Desmayóse esta señora? ¿Aquí, en este punto? En este punto. Ahora, tocad sus manos. ¡Qué frías! ¿Pero por qué las ha de tocar? Porque con tal alteración le sosiega el corazón. Pondréle aquesta sortija al dedo. Mira con qué disfraz viene a jugar la sortija. ¿Alguien que traerá agua de la fuente? Sí, sí, un bucaro trae aquí. De eso deben hacer todo el mal que de tormenta. ¡Parte a la fuente, Beltrana! Mientras por el agua van y para que el dolor no sienta, me gustaría decirle al oído unas palabras notables. ¡Claro! Sí. Y como tú las hables, ella cobrará el sentido. Puso Dios virtud en las piedras, cuanto más en las palabras. Jamás pensó ver esto, Teodora. Hay insolencia fundada en tanta fuerza y razón. ¡Qué dulce consolación! ¿Habló? ¡Resucitó! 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 ¡Amén! ¡Sí! ¡Claro que sí! Pero después de hablar, parecióme que una abejita, cuyo tierno pico adoro, con un susurro sonoro que todos mis males quita, un panal de miel sabrosa en el oído me hacía. Jesucristo de mi vida y de mi corazón, no me asiste. ¡Oveja! ¡Alá no sería! Traidora, antoreja ociosa, pero ¡ay! ¡Despejaica como esta! Sentaos con ella, señora, que no es de bien que suba ahora este pedazo de cuesta. Poneosnos junto a ella, señor Risero, y yo me quedaré junto a esta dama por si volviera a desmayarse. Pudiera cogerla. Esto, Lisa, es que no. ¡Que fuera tu honra, que calle, tía de mis ojos, que el doctor manda que vea gente. ¡Oh, sí, sí! ¡Y manda que esta sea! No reciba de esos enojos, vuestra merced. ¿Qué quiere vuestra merced? Que me haga la merced de escucharme. ¡Oh, por Dios, acaba ya! Ese bujil de esta meña. Ese hábito beato grave. Ese don aire suave, que haría manteca una piedra. Esa dulce gravedad, ese claro entendimiento, ese honroso fundamento de virtud y honestidad. Esos ojos regalados, tan estrellas de mi empleo, que cuando ayuna el deseo, se los da amor estrellados. Esa boca ilustre y bella, que jamás ha dicho cosa que no saliese de ella. Esa nariz, que por la nariz merecía un pellizco que le sirviese de funda. Esa
impuesta garganta, donde Dehesa toca el punto, lleva la mortada junto, con la argolla en la garganta. ¿Esos pechos? Que quien paga pecho amor, y que juega con el vocablo, y que ciega, tira, prende, mata y llaga, pues me tienen locos de amor. ¡Sus! ¡No pase adelante! ¡Como a mujer semejante hablan amores, señor! ¡Deténgase! ¡Dios mío! ¿Es esto lo que hoy te recé? ¡Deténgase! Y le diré que tiene un gallardo brío. Pero que el Cristo no le espanta, no mira que está bendito. Oh, terrible es el sobrescrito. Mas el amor levanta de las cartas la cubierta, donde está la cortesía. Yo la adoro, frela mía, por la parte descubierta. ¡Ay, qué mal hombre que está! ¡Dios le alumbra! ¡Hágase ya! ¡Aquí viene el agua! ¡Calla! Que esto ya será la batalla 2-2. La braveza de la tía ya cesó. Maldita sea, qué bien fingiste ser doctor. Casi parece que sé curar. ¿Cómo? Cure enfermedades en Santiago, que en Madrid aún no existen. Si sois libre, ¿qué decís? Tan feo os parezco. No, no, digo, sino si acaso no sois casado. ¿Aunque caso? Jamás casarme merezco si hallase una mujer de gobierno como vos. ¡Anda tú ahora que este! Encomendarlo a Dios. Porque Dios lo puede hacer. ¡Sal, quiere este huevo! ¡Adiós, mi gloria! ¡Tendrás de mi memoria! ¡Basta de mí olvidarme! ¡Habrá salido del prado cuando todo se le olvide! ¿Lo que hay de Teodora? ¡Está como un mazapán la Teodora! Muchacha, por aquí. ¿Y no vas enfadada? ¿Enfadada yo? ¿Y yo de qué? Yo tengo un amigo que me ama. Lindamente la engañaste. Amor, victoria, vencí. Hay un hombre determinado es incapaz de dar consejo. Yo, señor, no le aconsejo. Es oficio de criada. Eso ha de hacer el amigo, el superior y el que es viejo. ¡Descarada! No es querer dar consejo, hablar de tu bien contigo. Tu prima es bella mujer y en sangre la misma que la tuya. ¿Sola diferencia suya que puedo yo perder? Pues no creo yo que viva en la claridad de una mujer de honestidad. Ni que nació para ti. ¿Cuándo has obligado a hacer algún desatino? Ya, ya del tuyo lo imagino. Quisiera dejarte y guardarme. Pues algún hombre hablaros hará en un ángel. Tiene pies y ni que descubre lo que es. En lo que dice repara. Digo que aqueste salir cada mañana me enfada. Mi criada, me agrada el campo verla venir. O cual rosa Alejandría tales colores sacó luego que el alba rompió la prisión en que vivía. O pa'l lirio jofarado, ¿acaso puede el rocío dejar como ella suele mostrar el rostro en sudor bañado? Hay cosa como el espejo del sombrerillo y el manto. Nunca le he mirado tanto. Yo sé que el alma le dejo cada vez, y a tener mil en los cabellos revueltos, que ya atados y ya sueltos, adorna un velo sutil, pues enmiendo la chilena de listones enlazada, de su pie, reja dorada donde estando preso vuela. No hay tan cuerdo entendimiento que no trajese después todo el sexo en tales pies. Ya,
Ya por el tuyo lo siento, ¿eh? Más y ese desatino y ese ir y venir del... Prado. ¿Cuál? ¿Cuál lío? En perlas dañado. O rosas de Alejandría no vienen a ocasión de la enfermedad que dice... ¿Qué importa que la matice el... ¡Vincent! De tu afición. ¡Necia! Envolviendo a andar no debería encendida. Pues nunca está descolorida. Ni la veo desmayar. Sino es cuando quererla hablar tú quieres. Que pienso que toda su opilación es tu afición. ¡Maliciosa bestial! Si yo veo a la Beata, a la de Pardo y Rosario, que las culpaba y reñía después que sale ella contenta, ¿qué quiere, señor, que sienta? Como un criado a su tío sosponer tú la boca en una... ¡en una santa! No sé si santa. También se ve que el demonio te provoca. Dolíame el otro día la cabeza y tan solo bendecirme, curarme todo el mal que yo tenía. Y yo osas hablar. Ya, sí. Pues a mí el otro día me bendijo. Y ciertas cosas me dijo rezando que yo no entendí. Y doliéndome de vicio una muela, de tal anduve todos juntos, estuve a punto de perder el juicio. ¡Ay, pero esto es milagro! Sin duda de los que Mahoma hacía que lo que una dolía en todos juntas. Antes, porque te faltó la fe, quiso castigarte, y aquel de lamentarte que duran todas te dio, y toma, resolución de no hablar en esto mal, que es una mujer muy principal, y en fin, mis parientes son, además de que por mujer quiero pedir a Belisa. Tan aprisa. Tan aprisa. No te quiero responder. Yo sé, en aquí está casa. ¡Ay, el doctor! ¡Qué bellacón! ¿Qué dices? Que todos son de una masa y una pasta, ¿eh? ¡Volvió ya esa niña! Poco habrá que vino del campo. ¡Pues ya estará más descansada! Provecho le van haciendo los jarabes. Claro, es que es gran cosa esa hinchazón acuosa que va gastando y deshaciendo. ¡Dale vida, ver gente! Sí, sí. Yo, mi señor, he dormido en toda la noche. ¿Qué tiene? Cierto enfadoso accidente. A ver ese pulso. No está usted muy sosegado. Más esto, más parece causado por pura melancolía del alma y del pensamiento que de corporal pasión. Algo parece afición. Ay, pero divino entendimiento. Este majadero muere por Belisa y nos persigue porque en algún deseo sigue. Por quien no llorar le mande. ¡Haga que cuezan! ¡Romero! Eso no es Romero. ¡Que usted se calla! ¡Ruda! ¡Y tomillo salsero! ¡Métalo todo en una azumbre de vino y áteselo al tobillo! ¡Que podrá dormir mejor! También tengo yo cierto mal. ¿Podré decirlo? ¿Podéis? Siento, desde que en Madrid estoy, un gran descontento que doy en grandes melancolías. Nada me parece bien. Todos me son... inoportunos. Ya. ¿Y tenéis dineros? Ningunos. Pues procurad conseguirlos, porque me da a mí que es usted una mujer mal contenta y aún algo murmuradora. ¿Este es demonio o doctor? ¿Tú qué crees? ¡Que listilla la criada! ¡Es agua! Más aliviada me siento. Ahí está el doctor. ¡Señor! ¡Mi niña! ¿Cómo estás? Soy a mi gusto. No hay más famoso talle y color. Venga ese pulso. ¡Excelente! Venga esa mano. ¿Y a quién se la tengo que dar? Pues désela al señor Octavio. ¡De gentil hombre! Es agravio que os hacéis. Hacéis sacar un espejo y esa cara mirar. No. ¿Y ahí por dónde caminasteis? Fui hasta la casa de campo, en cuyas flores me espanto. Y una hora me dormí allí. Parecióme soñar al son de una fuente pura, que un ángel en hermosura, talla y discreción me hablaba. Y mil cosas me decía jurando tenerme amor. Y por Dios, señor doctor, que el alma me enternecía. Quiso abrazarme también. ¿Y desperté? Es que ese jarabe, como es tan blando y suave, alegra la sangre bien. Sí, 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 sí. Después que me tomo el acero y salgo a pasear, no siento ya que el pesar de no gozar lo que quiero. Hállome muy aliviada de aquella melancolía, que ya mi señora tía no es mala condicionada.
¿Ya no riñe su merced? Toma, ¿y yo cuando te reñí? En otro tiempo le vi hacerme menos merced. Tú, sobrina, ya has dejado andando copilación y yo la misma razón la tengo de haber andado. Dios se me debe pegar. Y como pilada estoy, a nadie a fe de quién soy pienso reñir ni culpar. Buena cosa sería que tu mal se le pegase. Dios quiere que se le pase a usted este mal, señora tía, porque sepa lo que son aquí estas opilaciones. Pero no se preocupe, que con unos remedios pronto estará usted buena. ¡Criada! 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 ¡Aquí estoy! ¡Qué susto! Váyame a la botica y tráigame un manojo de espilego. Digo que volando voy. ¿Y qué es lo que quiere hacer? Yo haré en unos instantes y usted vuelva pronto aquí. ¡Jesús, señor! ¡Yo me voy! ¿Y fuese? Pues sí. ¿Y sabéis quién soy? Desde ayer te conocí. Pues menos mal. Ya sé quién eres, Beltrana. Ya sé todo el fingimiento, que eres el instrumento del amor de este galán. Y pues, ha querido el cielo castigar mi gravedad y aquella severidad con... ¡adorar a Riselo! Tía, haga un oficio con él. Dile que mire que soy mujer noble y que le doy palabras de ser fiel. Y... aunque no sientas de mí los méritos que él merece, mi persona le encarece. ¿Cómo solía usted reñirme? ¿Puedo yo reñirla ahora? ¿No ve que es alma también la mía y que tengo que hablar con Beltrana? Arelo, te darás y más. Rima la hipocresía y la parda gratitud. Deja que estos dos pichones hagan su nido en tu casa. Que si su madre los casa, tu vida en remedio pones. Gozarás de un caballero... como Riselo. Tan grande, bueno y honesto. Sabe Dios lo que le quiero. Dile, Beltrana, a Lisardo. Calla, calla, que tu madre viene. Juntos como hermanos, miembros de una iglesia. La misma enfermedad tiene. Otra pesadumbre aguardo. Así lo dijo el doctor. ¡Venga ese pulso! ¿Qué tenemos? Parece que anda este mal expandiéndose. Juro, señor doctor, que ha de darme a mí también. No hay que tener de esto pena, que pronto estará ya buena. Y ya me voy, ¿eh? Que tengo una junta. Con lo que se quita el mal, te lo ha dado a ti. Es que si es igual la sangre, hermana, y se juntan, ¿no? Que mucho no me haya dado de andar con ella. ¿Por qué está espera afuera? Y entrará. A buen tiempo, han llegado. El doctor manda a alegrar a Belisa. También lo ha de necesitar Teodora. ¿Cómo? El mal que se le pegó. Enfada y con razón estoy con mi hermana. Hoy quedo sospechosa de que esto es enredo. Ya puede estar esta muchacha mía opilada de deseos, que no están ya los tiempos de manera que puedan descuidarse de las hijas las mujeres que procesan honra y fama. Ya eran otros tiempos aquellos en los que con 30 años llamaban niña a una mujer y esta andaba jugando con los hombres en cabellos. Mas hoy, por pecado de los hombres, razón cierta de que se acaba el mundo, a los 10 aspira a casamiento, a los 13 es madre y a los 21 abuela. Con el ejemplo de esta música, danme ganas de casar a mi hija, que es la mejor manera de desopilarla. Y a fe mía, que Octavio no ha venido a mal tiempo, que si él la quiere, la caso. ¿Qué estás con vos hablando? Decía Octavio yo, que entre esta dulzura de la música, los poetas nos dan mil consejos. Danme ganas de casar a mi hija. Ojalá tuvieras tan propósito, que si tú me la ofreces... Hablas de veras. Y tan de veras hablo, que después de la vida... Nada, no digas nada más. Ya, Belisa, es tuya.
No lo es tanto, señora. Tu hermana. ¿Cuándo quieres que hablemos más despacio? Que están ellas presentes y no quiero que se enteren. Podemos esta tarde hablar solos. A Tocha iremos paseando. Ahora vete, que quiero que Teodora sepa su voluntad. Adiós, Teodora. Que Dios te bendiga. Que Dios te oiga. ¿Por qué se va vuestro sobrino? Oh, debes estar pegando vuestras enfermedades, como es toda esta casa, opilaciones. Mas oiga, hermana, así le guarde el cielo, ¿eh? Y es, por ventura. ¿Qué casar intentas esta muchacha? ¡Ay, lo que dije, oísteis! No. No. No, pero en verte hablar a solas con Octavio, presumí que tratabas de casarla. No quiero más que su intento sepas. No teniendo salud quieres casarla. Pregúntale al doctor, ¿eh? Sabe primero si será bien. Casarla es buen acero. Dile que yo la caso con Octavio. Yo lo haré así. Yo sé que no la agravio. ¡Qué ¡Sabrina! ¡Desventura! ¡Sí! Ay, tía, todo lo que dijo ahí. Tía, mi muerte procura. Tía, daréme la muerte. Tía, si me tiene amor, si sabe que este dolor es tan penetrable y fuerte. Si ya ha visto de experiencia lo que saber no solía. Mire que de perder, tía, la vida con la paciencia. Mira que Elisardo es ya mi honor, mi vida y mi ser. ¡Elisa! No es menester cuando de por medio está todo mi bien en Riselo. Más de mi propio interés, antes que a Octavio le des la mano, ¡permita el cielo! ¡No jure! ¡No se enoje! ¡No sea que nos venga un mal suceso! ¡Perderé, sobrina, el seso! Haz que luego se te antoje ir al campo, al prado, al soto y finge mil melancolías. Pasa las noches y días en temerario alboroto. Yo me declaro, sobrina, viva Lisardo y Riselo. ¡Leonor! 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 Señora. ¡Ay, qué susto! ¡Válgame Dios! ¿Dirélo? Traz, ordena, imagina todo lo que quisieras de mí. Quiero escribir un papel a Riselo, porque en él sepa todo cuanto pasa aquí. Por eso y porque mañana, con Lisardo está en el prado, donde quede concertado dar con la esperanza vana de aqueste Octavio en el suelo, aunque tenga más poder que tú. Serás su mujer, como me quiera, Riselo. Y tanto que te querrá, déjame besar tus pies. Es de mi propio interés. Y Leonor. ¡Leonor! ¡Leonor! Leonor a llevar lira. También es mujer Leonor y Leonor quiera ser igual. Ve y escribe por vida mía. Desdicha le encarece. Voy. Estaremos en su viña trabajando en la viña del señor. Leonor, ¿qué te parece esta hipócrita fingida? Que aunque te dio pesadumbre mientras no te supo querer, has de tener que hacer bien enmendar sus costumbres. Tuvo al principio templanza, mas en fin, vino a caer. Pues al son del amor, no hay mujer que no haga una mudanza. Anda desesperada y justamente con estos celos que le doy, Marcela. ¿De quién lo sabes? De la misma gente, la fama sabe y por los aires vuela. Desdicha ha sido. Y grande inconveniente para la empresa que os desvela. Porque por vos, cualquier cosa haría, incluso perder la misma sangre mía. Mas a Marcela, vive Dios, Lisardo, que aunque quiera, no puedo, no es posible. Ando con vos de visitar Dalardo. Y por venganza, que es mujer terrible, a un marquesote, a un macetón gallardo ha dado franca entrada, su imposible. A su casa, donde el sol que la pasea puso en honor dragones de Medea. Mandadme acometer 100 escuadrones. Mandadme detener los altos vuelos de las aves que tocan los balcones de la luna y se estrellan en los cielos. Y no sufrir en estas ocasiones de Marcela rigor de un hombre celos que servir a Teodora sin mi gusto por el vuestro, Lisardo, fuera justo. Pero haberme olvidado de Marcela, celoso de Florencio y desdeñado, pues no lo puedo sufrir. Celos os da Marcela, por lo que de Teodora le han contado. Vos lo tomáis de veras y de modo que si vos dejáis a Teodora lo pierdo todo. Lo hubiera Dios y sé lo que hubiera yo otro amigo llevado. ¿Florencio es este? De allá sale. Espera. ¡Ay, no le has de hablar! ¡Desventura es clara! El hombre no es culpado, no es tu amigo. ¡Cuánto mal me ha venido a ir contigo! Oh, parece que Marcela se ablanda. Yo insisto, insistiendo estoy seguro que he de rendirla.
Riselo ya es mercader. ¿Qué en esta meñas trata? Tratar solían telas y diamantes. O se ha perdido o quiere darlo todo. Pues yo pienso sacar con perlas semejantes a mi remedio un modo. Hoy haré un oficio en el que siempre, saldré victorioso. Sacaré 14 o 15 varas del mejor terciopelo de Toledo. Y un corte de milagro, de flores raras o de rica labor, collar de pueblo. Con esto y 100 doblones de a dos caras, no pienso a las de nadie tener miedo. Perfecto. Es linda cosa en estos tiros, trocar en seda y oro los suspiros. Mucho he sufrido por ti. No es ocasión de perderte. Qué bien puedes de otra suerte remediar que no entre aquí. Pero si ya está determinada, ¿qué remedio puede haber? ¿Posible es que una mujer esté ya tan olvidada? ¡Llámala! Que siendo forzoso yo le diré la verdad. ¡Ah, Marcela! ¿Quién es? Yo. ¿Yo nomás? ¡Grande palabra! Déjame pasear contigo, mi Gloria. No, errado venís. ¿Yo? Sí. Que no vive aquí, Teodora. Cerca de San Sebastián vive esa dueña de honor, con su poco de color y sus tocas de azafrán. Es mujer de escapulario, con más botes de virtudes, aguas, hierbas y saludes que hay en casa un boticario. Es, diferenciando el centro de aquella exterior esfera, de montaña por fuera y demonio por dentro. Su santidad ha llegado, que bien se puede decir que ya se va a vivir a Atocha, al Soto o al Prado. Y tiene una niña, a la que enseña todas estas devociones, con ciertas opilaciones, que anda en vista de dueña. Esta hallarán donde dijo, porque aquí solo hallarán mujer que quiere a galán, que quiere más a su amigo. La intención, Riselo, salva. No temáis. Pues no habéis hecho agravio a esta señora. Llamadla. Decidle que a Teodora en la vida la veréis. Que yo ya no quiero a Belisa y que en la vida la veréis. Espera. Sí. Aunque se fue tan furioso y tan a prisa, sí que en verdad es vuestro bien y de procurar el mío. ¡Ah, del Prado! ¡Ah, del Prado! No responde. No habrá quien. ¡Ah, del Prado! ¿Pero por qué tanto grito? Oh. Llevo ya más de 2 horas buscándoos. Este papel traigo. ¡Muestra! No es para ti, que Leonor me lo dio para Riselo. ¡De Teodora! ¡Qué consuelo! ¡De Riselo, por Dios! Bien me aconsejáis los dos. Si Marcela el papel me lee... Para picarla. Ha de ser la mejor treta y cautela. Lee, hombre, no seas tan tierno. No le por ti, Lizardo. Venga. Octavio, pida a Belisa por mujer. ¡Ah, muerto suya! Y prudencia se la da. ¡No, no tanto mal y tan a prisa! Yo mi bien te quiero bien y lo procuro estorbar. Que con él se ha de casar. Y yo contigo. ¿Con quién? ¡Contigo! ¡Conmigo! Contigo. Riselo, echa de ver que hallarás otra mujer, pero no hallarás otro amigo. Y yo lo mismo os digo. Yo venís aquí nomás. Tú en la posición de tu deseo estás, yo no. Espera. Hablaré con ella y diréle la verdad. Por dicha, por tu amistad, sufrirá burlarme de ella. ¡Ah, del Prado! ¡Ah, Marcela! Oye una palabra. No te he dicho ya, Riselo, que no está aquí todo. Óyeme bien y sabrás la verdad. ¿Verdad en ti? ¡Lizardo! ¡Mi amor le di! ¡Qué buen testigo me das! Marcela, todo era fue de aquel diabloso encanto, el gigante. Y entre tanto que lo defendió, no entré. Pedí a Riselo vendiese con amor su hipocresía. Esto con ella fingía para que lugar me diese. Sucedió con gran ventura, pero si la engaña, ¿qué te ofende? Se entretiene y pretende. Sí, pero ¿a cuál hermosura? Quita ya, que cualquier cosa, aunque fea y despreciada, si es mucho tiempo tratada, viene a parecer hermosa. Yo no entiendo esas quimeras. Mil cosas hay si te burlas que comienzan de burlas y acaban de veras. Pero id en buen hora los dos. De mí no os podéis quejar que yo no voy a buscar a Riselo. ¡Bien, por Dios! Cuando yo a buscarle fuera, era bien satisfacerme. Mas si él piensa hablarme y verme, ha de ser de esta manera.
Me ha de llamar mañana donde el acero toma esa fraila de Mahoma y allí le ha de decir que muere. Qué pena, aquí come, viste, vive, alberga y que ha sido engaño todo cuanto le ha dicho hasta ahora. ¡Por Dios, señora, con este buen desengaño! Bien será mi casamiento con Belisa de este modo, siendo que mi edificio todo no tiene otro fundamento. ¿Tú no ves que es gran crueldad de echarme a perder así? Mierda, Merry, solo a mí, que más le va a entrevistar. Que a mí, pues él me desecha. Me faltará quien me estime. ¡Eso! ¡Eso hace que me anime! Y sabiendo que es ficción el amor a Teodora, y que mi alma te adora, vienes ahora con esta mención. ¡Oh! ¿Cómo te has dado de bien para que entre y salga aquí Florencio? Y tratarme a mí con este injusto desdén. El hacer yo a la amistad esto en esto a Lisardo hago. Y tú has dado Marcela Pago, que merece mi verdad. Entre y salga Florencio Monera. Vamos, Lisardo, que ya será verdad lo que fue burla con Teodora. Mas vive Dios, que no has de verme en tu vida jamás. ¡Qué mal piensas hacerme! ¡El tiempo! ¡El tiempo lo dirá! ¡Vamos! ¡Espera un poco! ¡No! ¡No hay que esperar! ¡Vete, loco! ¡Loco tú! ¡Muy cuerdo estoy ya! ¡No tendrá Teodora secretos que me... ¡que me despiquen de ti! ¿Y Florencio? Florencio, para mí, no sabrá algunos conceptos. Váyase vuestra merced con su egipciaca, señora, y mire que desde ahora me hagan los dos merced de no llegar a esta calle. Porque donde entra Florencio, ha de haber honra y silencio, y no merece su talla. ¡Esto tengo que sufrir fuera, digo! Vale. ¡No! A esa su dama encubierta, a esa su fraila Teodora, he de decirle que el que la adora no me deja pasar por la puerta. Acabóse, muerto estoy. Ella está determinada. Déjala, quedó enfadada. Y de una cosa os advierto, Riselo, que con no verla dos días os ha de buscar. Por verme tierno y celoso burlas de las ansias mías. Señores, a los dos advierto que son engaños, porque aunque pasen los años no le buscaré, por Dios. Oye, escucha. Y aunque pasen los siglos, sigo teniendo honor y razón. Uy, a Marcela ha dejado. Mira si tu amigo soy. ¡Dame la espada! ¿Pero qué espada? Ay. Anda, póngase bien la corbata. Me enfada no siendo el ángel bello de mi esposo y prenda amada. Pero, ¿a dónde quiere ir tan de mañana? Mire que el alba todavía no llama a la ventana con su primer resplandor. Habla bajo que he sentido que Belisa se levantaba. Su dulce voz oído. No por negligencia tanta pierda el favor pretendido. ¿Tú quieres la seguir? Tengo unos pocos de celos y tras el sol quiero ir. Que me deje sola. Quisiera solo que se descubriera y me hiciera gran merced. No me puedo descubrir, que vengo a ver cierta cosa. ¿Y estáis por dicha celosa? Mis celos vengo a seguir. No sabemos encontrado, porque a lo mismo vengo yo. El amor nos juntó, las desdichas nos contemos. Yo vengo a ver si aquí viene un hombre a ver a una dama que toma celo. Y es fama de que alguna blandura tiene. Yo vengo a ver si otra sale a pasear cierto acero o a hablar a algún caballero. Que así el amor no es igual, que así nos mata los dos con un mismo acero. El mío me mata, de agudo y frío, como os hiere y mata vos. A mí me mató el acero, porque a la sazón que ardía se templó en el agua fría y mudó el templo de mí. Dos mujeres vienen allí. Pienso que las suyas son, ¿eh? Espérate. Si son las vuestras, mi pasión y la vuestra andan allí, con el yugo de los celos arando enojos, sembrando penas. Pues van llegando. Así os remedio los celos que me las dejéis hablar. Bien podéis que yo no tengo licencia de hablarlas. Vengo llena de enojo y pesar de lo que hemos tardado. Y están, hablarles puedes.
Dios guarde a vuestras mercedes, que convierten el cielo en trato. Bien se diga por vos y ese tallazo gallardo. ¡Una tapada, Lizardo! Se acerca a hablar con las dos. ¿Quién será? No sé, pero sospecho que nos ha de hacer estorbo. Suplicos que nos deis lugar. Llevo acero en el pecho y no me puedo detener. Tengo que hablar, reina mía, con vuestra señora tía. ¿Conmigo queréis hablar? Con vos. ¿Y sobre qué? Allí enfrente, ciertos hidalgos están. Ya los veo. Aquel galán que la mira tiernamente es mi marido. Oh, ¡qué bien! Por Dios le Dios, que es gallardo. Sé que da gusto a Lizardo fingiendo quererla bien. Yo, porque tenga lugar de hacer mejor este embuste mientras que Belisa guste, le doy de que os pueda hablar. Y aunque mil firmas tenía y puedo ser su mujer, por serviros y que vea a Madrid que lo nuevo agrada, una hipócrita casada, le dejo que os hable y vea. Esto me ha traído al Prado, no contiene más de historia. Aquí paz y después gloria. Pues, ¿qué mal habéis predicado? Y advertid que ni Lizardo habló jamás con Belisa. Como algún necio sabéis, ¿de quién la venganza guardo? El hábito que profeso es para burlas de amor. Pues bien, lo sabe el señor, cuán lejos va el alma de eso. Oh, qué bien que ya os conozco. Y él también me lo cuenta y me muestra vuestros muy necios papeles. ¡Oh! Pues vos lo sois tanto que fuera mejor que oído no hubiera disparates tan crueles. ¡Jesús! Y vos habláis así, aún no lo puedo creer. Besad la tierra, rezad un rosario. ¡Oh! Quedo, es que a no tener justo miedo de otra mayor libertad, castigara yo la vuestra. Paso, señora Belisa. Si Riselo está allí, no andará la perdiz lejos. Tomaré vuestros consejos. Harélo, Marcela, sí. ¿Cómo hablas de esa suerte? ¡Cállate, Belisa! ¿Qué he visto a Octavio? ¿Quién es Lizardo tan sabio que a sufrir celos acierte? Ahora, acabo de ver a Florencia. La señora que está hablando con Teodora, Marcela de ser. Tu negocio está perdido y el mío está por los suelos. Habrá más fortunas, cielo. Pues, con esto me despido. Que ya he visto cierto caballero y con él me quiero ir. Oh, no tengo más que decir de que ser muy vuestra espero. ¡Ay! ¡Dios mío! Ay, Marcela, mira que está allí Riselo. ¡Solo por ti me desvelo! Oh, ¡vive el cielo que adora! ¡Esto tengo que sufrir! Nadie habla a mi esposa, así que pienso que no es justa cosa irla a hablar. ¡Que no venga! ¡Que no venga! ¡Que no venga! ¡Belisa! ¡Vino! ¡Señor! ¡Qué bien entramos! ¡Nos fue su primo aquel! No lo sé. Yo solo siento mi dolor. ¡Vamos, Marcela! ¡Ven! Por aquí entrarás a ver la huerta del señor duque. ¡Ay, sí! ¡Llévame al huerto! ¡Y estará abierto! Llega, que pienso que sí. Venga. ¡Cuán bien, justo cielo, me vengaste de mi señor! ¡Ay, vamos a ver esas fuentes! Si cansada no te sientes. No creo que todas puedan ahora templar mi fuego. ¿Y a mí? ¡Qué templanza me dio el cielo! ¡Pues bien hecho que Riselo me haya engañado por ti! Y no puede ser que celosa haya esa mujer mentido. Ni él ha de ser. ¡No eres la esposa! ¡Ja! ¡Ja! ¡Solo no me quedo! ¡Belisa! ¡Espérame! Bueno, sabemos quedado. Gentil madrugada ha sido. Aunque Beltrana, no he podido dar un mensaje a Leonor. Juntos, Marcela y Florencia. Juntos, Belisa y Octavio. Pero que requetebrando se van Marcela y Florencia. Por Dios, que vayan los dos. ¿Qué me aconsejas, Beltrana? Oíd. Te impresto. El sol arde. Una exclamación decida a los aires de Madrid. Porque si pesa el sol que sale, volverá la niña y dirá que es tarde. Thank you.
sabido por el curial de Roma que la dispensación Teodora vino y la pilla su tren antes que coma. Sí, abrevió tu cuidado su camino. Cuando veo a esta muchacha atenta, después de como sabes haberla curado, con más opilación que antes la veo, que no está sana de sus males, creo. ¿Y de qué han servido? El doctor, el jarabe, los paseos, las mañanas de todo un mes. ¿O el médico no sabe? ¿O solo el mal las medicinas vanas? ¿No me parece este médico hombre grave? Tras esto, a muchas doncellas cortesanas que por Belisa me preguntan, digo su nombre y no le conoce nadie. ¿Y en la corte? ¿Qué me supone estos pensamientos? Hablemos declaradas. Yo he sospechado de estas estaciones, de estas huertas, quintas, paseos, sotos, prados, que alguna vez que te dormiste, hermana, dejó Belisa el coro de Diana, que hay varas de mercurio sabio que aduermen ojos de argos veladores. Por la dispensación partir me quiero y efectuar el casamiento, hermana, si no lo nubla que este negro acero. ¡Uf! Ojalá no saliera la primera mañana. Enfadada estoy. Considero que lo mismo estará Belisa, claro, y no es sospecha vana. Pienso que me burlo con los anzuelos de los amores falsos de Briseño. Esperando estaba aquí a que mi madre se fuese. Ay, sobrina, no te pese de que esto te diga así. Tu madre anda sospechosa de verte más opilada tras el acero. Dios, espada de nuestra casa generosa. Infórmase del doctor. Y no está el doctor. ¿Qué sospechas le dan que se atreven a tu honor? Solo le mantiene a raya el saber que yo contigo fui. Y dice que me dormí y que no importa que vaya. Y en eso tiene razón. Ya entiendo por qué os reñía con tan locos desatinos. Me apartasteis del camino de la virtud que seguía. Dejé luego ir. Y nunca fuera mis devociones, traiciones y vuestros locos amores. Y más lugar que quisiera. Oratorios y rosarios troquen papeles tan necios de cuanto ven los desprecios, vuelven fines contrarios. Luego traté de casarme. Yo. ¡Yo! ¡Qué del mundo del imperio! Por el menos monasterio no trocara sin trocarme. ¿Y ves aquí de qué sirvió? Yo sin Briseño, engañada. Y aún pienso que tú burlada y... ¡Ay, si me engañase yo! Tía de mis ojos, escúcheme atenta, que de mis desdichas le han dado sospechas. Aquel mancebito que me vio en la iglesia de San Sebastián me tiró 1000 flechas. De ellas con los ojos, de ellas con terceras. Unas en palabras y otras en promesas. Por poder hablarle nunca yo pudiera. Me fingí opilada, pálida y enferma. Hizo el caballero que a curarme viniera a Beltrana, su lacaya, mi amorosa pena, y que aquel su amigo fingiera quererla, porque nos dejase perseguir la empresa. Dírame el jarabe de coral y perlas el doctor fingido y con el oro a vueltas. Mi madre pensaba, y qué mal lo piensa, que yo tomaba cerio, apio y otras hierbas. Avísole, tía, que estoy embarazada. Y la dispensación malvenida sea, pues quien ama a otro todo lo desprecia. Suplícole que dilate estas fiestas y que al menos 4 meses sean, pues habrá 5 que pise estas hierbas. ¡Cordero de Dios! ¡Que quitas el pecado del mundo! ¡Danos la paz! Con esto, Belisa, vienes ahora. ¿Con qué paciencia, Belisa, podrá escucharte, Teodora? ¡Con esto me vienes ahora! Amor tratado en misa será en servicio a Dios. Lisardo será mi esposo. ¿Cómo? Siendo ya forzoso no hablaros jamás las dos. La dispensación venida, Octavio hasta aquí, engañado como Jesucristo por Judas. ¿Y qué medio puedo tener? Dilatar el casamiento. Y en
pariendo en un convento, tu libertad recogerá. En donde sirviendo a Dios, Dios, harás penitencia de esto. No, yo negociaré más presto que nos juntaremos los dos. Y entre tanto fingiré tal dolor de corazón y en estas opilaciones tales extremos haré que madre y primo me dejen por cosa inútil. Quien ama, que aventura vida y fama no busca que le aconsejen. Haz pues lo que quisieras, pero yo no pienso ayudarte más. Yo sé, tía, que lo harás. Y yo sé, sobrina, que no. Si no lo hicieras, diré que tú fuiste la tercera porque yo me vendiera. ¿Qué dices? ¿Que por qué fue? ¡Comienza la locura! ¡Ay, qué terrible opilación! Parece que el corazón salirme del pecho procura. Ayudo. Querría. Llámeme luego, un doctor. ¿Qué tienes? Aquí. Y aquí tengo el dolor. Ay, Lizardo. Cuanto más pienso que estoy libre y contento, y que de ese pensamiento más lejos huyendo voy, entonces de los cabellos me arrastre y sin resistencia del alma, con más violencia a sus puertas voy por ellos. Si esta fuera mujer menos diestra y entendida, pasara segura vida. Pero ¿cómo puede ser si apenas le doy en ojos? En cambio ella, del mismo estilo, me ha herido por el filo con un florencio en los ojos. ¿Pero cómo la veré que muero, si os digo verdad? No temáis, que conmigo su desdén no tendrá rigor tan fiero. Dejadme a mí negociar. Hola, Martela. Hola, Lizardo. ¿Dónde queda aquel gallardo? ¿Preguntas por lo que ves? ¡Pero si no le había visto! ¡Qué buena venida es esta, vosotros aquí! Pero si apenas resisto la risa, que no hay contento como ver a un loco amante con invención semejante declarar su pensamiento. Mira, un bizarro pretensor en una conversación mostró un papel de riselo, haciendo burla y recelo, que pudiera ser ocasión de una desgracia notable. Merced a los dos sabéis en que los demás me deis y que de esto no se hable. Que no hay razón que de un hombre como Riselo, que ya ha sido por vos tan favorecido y que ya tuvo este nombre, ande en papeles así. Lizardo, esta treta a mí. Oh. Yo, papel suyo, que ya está memorias, que me... Eso ya pasó, ya fue. Y pues acabado está. ¿Para qué puede ser bueno volverla a resucitar? Bien sabes que te ha querido y te quiere, Riselo. No te digo que le quieras, más que sus prendas nos des y no te quejes después cuando esta burla para en veras. Que si le aprietas, por Dios, que te haga algo pesar. Acabáis de concertar este nodillo los dos. ¡Qué pesar que puede hacer que está el cuitado temblando! ¡Qué bien dices confirmando que ya no debes ese mi fuego! Pues tiembo a ti. Y si a ti me calentara, pues está claro que no temblara. No lo entiendes bien. Tiemblas del hielo, dice lo que has visto en mí para ti. Porque habiendo tanto en mí es fuerza temblar de hielo más... ¿Cómo vuelves acá si no soy tu fuego yo? Cuénteme el caso. No halló lo que imaginaba ya. No me dijo que tenía Teodora grandes secretos para despicar discretos. ¿Qué ha sido por mí, Damián? Halló la tonta. No es limpia. ¿Qué le ha pedido? Cansa del verse querido. ¿Qué defectillos le halló? Es flaca. Es mal hecha. Es fría. Cuénteme todo el suceso que yo soy buena para eso. ¡Qué notable picardía! Dios nos libre de la situación en la que está ahora Riselo. ¿No habla? ¿Qué de decir, Marcela? Hoy a 1000 mujeres has vengado. Oh, ¡yo! ¡Tú! ¡Yo! ¡Tú pues! ¡Ay! ¡Luego 1000 mujeres le quieren! ¡Han engañado! ¡Majadero, confiado! ¡Con eso engañarme quieres! ¿No estás seguro de mí? Y de 1000 lo estás. ¡Eres más tu rigor que 1000! Ya estás vengada, esto basta así. Por no darte pesadumbre nunca volvió a hablar a Teodora Marcela. El hombre te adora. Hágase aquí esta amistad. No quiero. Si no, me jure primero que me ha de tratar verdad. Oh, ¿cuándo yo no la traté? ¿Cuándo su esclavo no fui?
hinque la rodilla y diga así. ¿Tuyo soy? ¿Tuyo soy? Mira que esto parece conjuro. Asegurarme, procuro. Tu imperio, Marcela, mira. Ahora bien, bese la mano. El tiempo ha llegado. No hay que fiar en amantes de largo trato y costumbre. Ya no habrá más pesadumbre. Pues es que yo he pensado para mi remedio un med que si para mi mal no es medio, es para quedar vengado. Este Lisardo adora a Belisa. Y por amor o amistad, este Riselo a Teodora. Quiero pedirse la prudencia como esposa. Amar enseña, venga. No me llega la hora de casarte con mi hija. Ay, Prudencia. Ay, Flavio. O yo he perdido el seso. Pues aquí es el doctor que visitaba a Belisa, mi esposa. El doctor con hábito de mujer. ¿Mandéis algo? Oiga una cosa. Vos no sois el doctor. ¿Yo? Sí. No, no, no. Es que yo tengo un hermano. Que es doctor y pues está ahora por aquí. ¿Y cómo se llama? Beltrán. ¿Y vos? Yo. Beltrana. Es que vengo de una familia con poca imaginación. No me agrada. Ni a mí tampoco. Sea verdad que el hábito más de lo que le vi la diferencia. Mas sabe Dios que el habla y el talle son del doctor mismo. Sobrino, entra en casa, coja una cuerda y ata a esta villana. ¿A mí por qué? ¡Por falso médico! El acero que le dio a Belisa merece la paga con acero. ¿Sí? Sí. ¡Pues a mí no me ves más! ¡Qué despáchate! ¡Otra vez no! ¡Prudencia! ¡Tía mía! Ya por la dispensación Octavio y tu madre fueron. Tía, si entonces te dieron tanta pena al corazón, cuando vuelva, ¿qué será? Perder pienso, lo sentimos. Amando, ¿qué más perdidos? Por mi mal lo supe ya. ¿Y cómo si en esta ocasión quiere mi madre obligarme, puedo Teodora casarme? Será bien decirle a Octavio el estado de mi mal, pues yo soy mujer principal y mucho menor agravio. A ver, era algún religioso amigo de la madre mía, aunque temo que desvaría de su pecho riguroso. Ay, nunca Lizardo viera, nunca Beltrano me curara, nunca el acero tomara y nunca Manzanares fuera. Que allí donde va la dar, cuanto una corte se viste, honor manchado fuiste. Sí, pero ¿y ya de qué sirve llorar? Sentí todos los papeles, las ternuras, los amores, lisonjeros, traidores, amigos falsos y crueles. ¿Qué será ahora de mí? ¡Sí, Dios, está aquí dar tres palmas! ¿Quién es? Elisa. Teodora. Soy yo, señora. Ya, pero ¿yo quién? Beltrana. ¿Beltrana qué? Aquí por mi mal estoy. Siempre este premio dan a los que son como yo. No habiendo sido más que tercero y no siendo yo el gallo, estoy en el gallinero. Han descubierto que era el doctor que te curaba. En realidad somos Teodora, todo se descubre. Ay, bien. No digas lo de Riselo, Beltrana. ¡Pero cómo no, señora, si yo soy una gallina! ¿Pero él me ha de echar a perder? ¿Dónde está esa mujer y falsa doctora? ¡Anda! ¡Pero si aquí está Teodora! ¡Soy
tenéis sentimiento. Ve con Dios, santa, que ya se sabe de tu hipocresía. ¿Quién habla así en la honra mía? ¿En la de fuera? ¿Qué hará? Así te despeña, Octavio, con tiempos pocos y locos. ¡Vete! ¡Y déjanos ser locos! Perdona, ¿tú eres noble? ¿Tú eres sabia? ¡Me voy! Pero llorando, como María Magdalena. Como Judas. Un hombre de renombre, de nombre Florencio, busca a Belisa por todo el campo. No le detengas. No, no, que ya está entrando. Enhorabuena, vengas. ¿Qué novedad es aquesta? Con vos quería hablar. Pues todo lo que quiera decir lo dice delante de Octavio, que es hijo de mi hermano. Estaba necio por no conocerle. Que ser de vuestra sangre basta, ¿eh? Tenedme por vuestro. Y yo lo mismo ruego. ¿Quién ama? Dicen que tiene licencia de hablar, sin arengas largas. He visto algunos días y muchos he oído en fama la belleza y la virtud de Belisa y vuestra hermana. Y aunque estuvieran los terceros, que era justo porque agrave a quien ama su mismo amor, si por sí mismo no habla, como veis, venid a vemos. Calla, que quien pasa delante en obras, no lo ha de hacer en palabras. He aquí, Octavio, el que mi honrada casa infama, que como hemos descubierto al doctor, hale temblado la barba. Señora, algún suceso os engaña que me tengáis por otro, ¿eh? Luego, no es tuya la traza para engañar a Belisa, recogida un tiempo y casta, ¿eh? Sí. Y a la hipócrita Teodora. Y de fingir la apilación que ya de 4 meses anda. Y de que una lacaya o Belrana se ponga gorra y guantes de ámbar y mande salir al prado con el acero que en vida y en honra me pasa. ¿No? ¿Cómo no? Belisa falta, señora, desde que se sabe la falsa de la doctora. ¡Ay! ¡Ay, cómo! ¡Cómo! ¡Que mi hija falta! ¡Que falta! Ay, ¡que no está! Ay, ¡que no la encuentra! ¡Que falta! ¡Ay, Belisa, otra desgracia! ¡Matar a mi hermana quiero! ¡Pero qué culpa tiene tu hermana! Señores, señores, ¿queréis que os diga quién todo este daño causa? Pues sabed que al uno de ellos, quien me ha robado una dama, me ha obligado a venir aquí a quitarle, por venganza, a Belisa. De esa suerte, venid antes de que se vayan, que yo os diré dónde están. ¡Seguidme! ¿A dónde? ¡Seguidme! ¡Ay, lo que la noche encubre! ¡Gallarda, vienes, por Dios! Aquí está Lisardo. Llámalo. ¿Quién es? Aquí os espera cierta dama. ¿Dama mía? ¿Quién es? Eso no me toca a mí. Habladla y sabréis quién es. ¡Ah, es Beltrana! ¡Sois tonto! ¿Eh? ¡No me reconocéis! Déjame, mi bien, que vea los que hablando con Lisardo están. Mujeres celos me dan, cosa que todo ahora sé. Hablando con Lisardo están, no tengáis celos de mí. ¿Quién viene con ella? ¡Son celitos! ¡Es Teodora! ¿Quién eres? ¿Beltrana? ¿Beltrana? No temáis, es inofensiva. ¡Total el ruido! ¡Hay mujer que viene! ¡Mujeres, esconderse! ¡Ajá! ¿Eh? ¡Ahí están! ¿Quién va? ¿Quién pregunta a quién? ¡Una mujer cuya casa has agraviado! ¿Es prudencia? ¡Es imprudencia! ¡Eres por dicha Lisardo! ¡Ja! Yo soy, señora, ¿qué buscáis? ¡A vos busco, villano! ¿Y? ¿Pero yo qué os hice en mi vida? Oh, oh, parece vos poco agravio a ver a mi hija como ignorante engañado y haber fingido el acero, puesto mi honor por el suelo como saltador del campo. Oh, y habiendo al doctor fingido y sabiendo su engaño. Pues mira, yo soy mujer tranquila, mas he de traer justicia
y daré orden de mataros. No, si es servirlo, si te agravio por la parte de ser pobre, porque en las demás os igualo. Yo os daré satisfacción pidiendo la mano de Belisa, mas vive Dios, que no sé dónde o cómo la ha llevado la mujer a la que buscáis. Pues Lisardo, si estáis salvo del delito cometido, dad lugar a que entrando a la casa os dejemos libres. Eso no lo puedo negar. Hablen también a los que están embobados. Pues yo soy Riselo. ¿Y qué será Florencio en lugar de hallaros si es vuestro bien? Yo también tiempo aguardo en que se os diga si es Marcela vuestra. ¿Y para qué preguntar? Pudiéndoslo yo decir que es el mejor desengaño. Pues, habla pues, que como sepa que es tu gusto, estoy pagado de mis amores y de mis deseos. A Riselo doy los brazos. ¿Qué? ¿Estás contento? Sí, estoy. Pues yo no, porque a una mujer buscamos. Pues yo soy el doctor. ¡Que te calles! Tú con manto, y luego a dónde llevaste a mi prima, o por la hora de tomar el acero que a nuestras honras has dado. Aunque me golpeéis mil veces, no os diré dónde la tengo. Si no me prometéis que como mujer se la daréis a Lisardo. ¡Pues eso! ¡Eso! ¡Eso es forzoso! Y yo siempre gano. Que, como sabe mi primo, quien toma acero en mayo no está para casarse hasta finales de marzo. Que sé de su embarazo. Pues esta es... ¡Belisa! Antes que te vea, dale a Lisardo la mano. Que a la santa que tu amor vestido de hábito pardo, yo le daré un monasterio. Y con esto, a mi casa nos vamos, donde cenando juntos queden en paz los agravios. Y aquí acaba la comedia. En vuestro nombre, Senado, el acero de Madrid.